Ramawan ida sira tiang kang tepas. Maju kemiring ngawak sing kabeh. Teka, teka mai. Dong mingkéné tunang sesanan marang kadipatén marang jagat raya. Ngirim kéné sesanan cai dadi ratu ditu. Antianing nista dama bapa petaka ksatria dudu ikan ikan. Cueng. Nista dama mula cai. Hei! Angkin mat yukti pradnyan panganggemannya. Hei! Tangting mas, Nyai, mula sakti déwék Nyai dadi. Mawe kita mapintu sawanci lo tadi. Liu Nyai nutur ngajak bena I Tangting Rang. Ri sampun para sida ingalika pawe panugrahan kewala singkang. Disubané Nyai maan panugrahan, pelih yén pajalan Nyainé ngaba pelaksana. Mati-mati wong tanpa dosa. Mematiang jelema ané sing dosa. Yan mingkéné menawa naken inget pinan. Yén kéné mirib sing inget, Nyai. Ulian demen atin yoi. Nggih. Ulian demen ing maan panugrahan. Jalané demen lho rusak asing. Hei. Yayan limang kano kewala yatna yatna pinan. Tangting Rang. Eh, Tangting Rang, cai. Menawa kita natan pengurus, maruan dening ruwuh kita mriki jagat raya. Mirib cai koné nawang yén waké kejadian. Kita nglarakan ikanang Dharma satu, mula nglarakan ikanang Dharma. Mula saja cai nglaksanang madan Dharma. Oké, nglaksanang Dharma wéci. Yukti Weda gunang swadharma. Mula lén, mula swadharmané panci nawang. Nanging tunggal nyujur sang-sang kaning palaning dumadi. Nanging besik tetujoné mula nyujur sang-sang. Ada apa? Ada apa? Kéngkén? Iwala yan mangkana mabener kadi saturaken. Yén ulun sampun mula. Kéné sekan. Mula saja yén munyin Nyainé. Tuturé apa bener? Iwala yan mangkéné. Kawisayan to ngawila kita nanjak. Wenang ulun. Amretekan pingan kepingan. Mula kebisan ini ngai uuk di guminé, mula bener lakar ngemang ané madan Nyai Pandangan. Tangting Rang. Hei, Tangting Rang, cai. Aku ujar ingandika kaya mangkin. Bos liunan naba tutur cai teka mai. Yan yukti kita pradnyan mawisesa. Yén saja cai wanén, yén saja cai mawisesa. Lah enak pindanaken kakang keluar kaya mangkin. Nggih, suba pakpak I Tangting Mas, pakpak. Iwala yan mingkéné saturaken. Yatna, yatna pinalika. Amel riki. Ini, harap. Dija, dija. Enak. Nah, boleh turi. Boleh ngarep. Oh, gelem aku siwa kene. Surya Chandra geni penetran kumak. Sang Hyang Ludra Murti alungguh marwada ing lidah tiang tanding. Sang Hyang Candi Geni Murti ring jumenengan. Sang Hyang Siwa Gori ring ungkur. Tolong nyawa. Wasiratasya. Sang Hyang Dasa Bayu aku melarang. Yaning kéné siapa wani kelawan aku? Luir anu prabawan dina sira diatang bebas. Metu gemiring ngawak sing kabeh. Siapa wani? Yan sampun mingkin aku katon sira dia. Mangkin mas kaya mangkin. Mapan ulun paweh panugrah lawan sira Hyang Hyang Indra kau. Bener. Bener. Wenang aku lara kencana kecakuman itu bisa marang kencana jagat. Sampun ana ing ulun ring catus patut. Iya, iya, iya. Iya, iya. Maka mangaran catur buana catus patut catur muka inganika. Ira Hyang Hyang Betari Dalem. Maka dumadak karwananing catus patut. Enak singgih Hyang Hyang catur muka catur buana. Betul lumampah sira Hyang Hyang Betari. Hyang Hyang Betari Dalem. Untuk marawanten wanguluning sekta. Mara wénten inancangan daksina inganika parasami. Mapan sampun sira Hyang Betari Dalem tumedun aning kayangan. Anapak ikanang mercapada, anapak kanang sisi, anapak ikanang pertiwi. Antian maca cingak, maca cingak. Mara wénten katekaning ucap. Riwus mangkana. Kamu deh, kamu deh.